بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Кетген дерсде Духа намазны башлагъан эдик. Духа сураны тафсирин башлагъан эдик, Аллах айтса. Биринчи аятларында Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны, Аллахны саламы анга болсун, бир бёлек заманда Джибрил алейхиссалату уассалам тюшмей къалгъанда, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам къыйналгъан этед, инджилген этед дейди, келмей къалгъанына. Сора къыйналгъанларындан да бириси, бу джолдан сора келмей къалгъан, тебирегенди экен деген аллай бир джюрегинде къоркъуу болгъан саллаллаху алейхи ва саллам. Ол кёзюуде Аллаху Тагъала аятда тюшюреди, аны себеблерин кетген дерсде сёлешген эдик. Бир къауумлары 15 кюн дейле, бир къауумлары 25 кюн, бир къауумлары 40 кюн тюшмей тургъанды. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам Джибрилни тюшмегенине къыйналгъаныны юсюнде да, тёгерегинде мушрикле да, энди Файгъамбар алейхиссалату уассаламны, Мухаммадха келген хыйны тохтады, шайтаны келмейди энди, биз да къутулдукъ муну шайтанындан, заранындан деб, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа тюшген Джибрил алейхиссалату уассаламны шайтан деб алай сыфатлагъанла кеслеринде. Кеслери шайтаннга къуллукъ эте тургъанлай, сёз ючюн. Ол халда Аллаху Тагъала аятда тюшюреди: «والضحى والليل إذا سجى». Мен танг бла ант этеме, дейди, кечени сериуюн болгъан бла, шошлугъу бла, дейди, ант этеме, дейди. «ما ودعك ربك وما قلى». Аллаху Тагъала, дейди, сени къоймагъанды, сени атмагъанды, деб алай айтады Аллаху Тагъала. Аллаху Тагъала адамны сайлагъандан сора Аллахны халисинден тюлдю аны къоюб олтургъан. Аллаху Тагъала Файгъамбарыбызны файгъамбаргъа сайлагъан эсе, аны ахырына дери, ахыр тылпыууна дери файгъамбар халында турлугъун, эм да ол сайлагъан джумушу не ючюн сайланнган эсе, аны ючюн Аллаху Тагъала ол джумушну аягъына дери этдирлигини Аллаху Тагъала кёргюзтген эди Къуранда. «ما ودعك ربك وما قلى». Бу аятланы кетген дерсде тафсирин алгъан эдик. Бюгюннгю дерсибиз, Аллах айтса, тёртюнчю аяты: «وللآخرة خير لك من الأولى». Ахырат, дейди, сеннге ашхыды дуниядан эсе, дейди. Аллаху Тагъала Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа айтады: ахырат сеннге дуниядан эсе ашхыды, дейди. «ولسوف يعطيك ربك فترضى». Аллаху Тагъала сеннге берликди, сен анга разы боллукъса, деб алай айтады. Былайда Сальма ан ибн Исхакъдан айтады, радияллаху анху, «وللآخرة خير لك من الأولى» дегени, ахырат, дейди, сеннге ашхыды дуниядан эсе деген магъанасы, дейди, «أي ما عندي في مرجعك إلي يا محمد خير لك مما عجلت لك من الكرامة في الدنيا». Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа Аллаху Тагъала айтады, дейди, ахыратда мен сеннге хазыр этген зат, дейди, дунияда берген ашхылыкъларымдан эсе ашхыды, дейди. Аны башха тюрлю магъанасы бла къарасакъ, Аллаху Тагъала бизни дунияда ёмюрлюкге джаратмагъан. Барыбыз да билебиз да, сёз ючюн. Дунияда ким туугъан эсе, барысы да ёлюрге туугъанлары белгилиди. Бу дунияда къайтарылыб кёрюнюб тургъан затлалла. Мингле бла, мингле бла джылланы туугъан адам ауушуб барады. Туугъан адам ауушуб барады. Аллаху Тагъала хар адамны юсюнде адам баласына юлгю кёргюзтеди, тюшюндюрген этеди. Бу да туугъанды, сен туугъанча ол да туугъанды. Ол кетгенча сен да кетериксе, деб Аллаху Тагъала айтады. Джерде къалыргъа кишини мадары джокъду, джамагъат. Къаллай бир кюрешсек да, къаллай бир дыгалас этсек да, къаллай бир кесибизни сакъласакъ да, къаллай бир рысхы джыйсакъ да, къаллай бир мадар табаргъа кюрешсенг да, дунияда къалыргъа, дунияда къалыргъа мадар джокъду, джамагъат. Дуниядан алгъа мадар джокъду, дуниядан кетмей да мадар джокъду. Ол себебден Аллаху Тагъала айтхан этеди, ол дунияда къыйналгъанынг, арыгъанынг, къууаннганынг, насыбынг, къалгъан затларынг барысы да, къыйынлыкъ да, азаб да, игилик да, ашхылыкъ да, не зат да сеннге келген затла бар эселе, барысы да бошалмай мадар джокъду деб Аллаху Тагъала айтады. Алай болгъанлыкъгъа муслиман адамны Аллаху Тагъала бизге тюшюндюргени, муслиман адамгъа бу джюрегине шошлукъ салгъан затла не затды десенг, дуния бошалгъандан сора да джашау барды, дейди Аллаху Тагъала. Дуния бошалгъандан сора да джашау барды. Дунияда джашасанг, къаллай бир джашасанг да, къарыусуздан къарыусузгъа, къартдан къартха, болумунг аздан аз, эм ахырында дуниядан кетмей мадар болмайды. Алай болгъанлыкъгъа Аллаху Тагъала айтады, сен мында нени сынагъан эсенг да, ахыратха Аллаху Тагъаланы аллында сюелмей мадар джокъду. Сен дунияда Аллаху Тагъаланы эсгериб джашагъан эсенг, ахыратынгда анга къууанмай къалыргъа да мадар джокъду, дейди Аллаху Тагъала. Дунияда ахыратынгы эсгериб, Аллахынгы эсгериб тургъан эсенг, бу къыйын дунияда, сынау дунияда, бу джарсыуда да, къууанчда да бир-бирине къатыш баргъан дуниядан айырылгъандан сора, дейди, ахыратынгда Аллаху Тагъаланы саугъасын табмай къоярыкъ тюлсе, дейди. Даже Аллаху Тагъала Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа файгъамбарлыкъгъа сайлагъаны бла да къалмайын, ол къаллай даражат? Ол эм мийик даражатды файгъамбарлыкъ, сёз ючюн. Эм мийик даражагъа сайланнганынг да, дейди, ахыратда Аллах сеннге хазырлагъанны къатында джукъ да тюлдю, дейди, сёз ючюн. Ашхыды, дейди, ахырат, сен дунияда сеннге берилген затладан эсе, дейди. وقال ابن عباس رضي الله عنه, Ибн Аббас айтады, дейди, Файгъамбарыбыз, Аллахны разылыгъы анга болсун, أري النبي صلى الله عليه وسلم ما يفتح الله على أمته بعده. Аллаху Тагъала, дейди, Файгъамбарына кёргюзтген этгенди умметине не зат ачарыгъын Файгъамбар алейхиссалам кетгенден сора. Айтыргъа, умметине Аллаху Тагъала не берлигин Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам дуниясындан кетгенден сора. فسر بذلك. Сора къууанды, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам, ол кёрген затларына. Сёз ючюн, Файгъамбар алейхиссалату уассалам дуниядан кетген сагъатда, аны муслиманла Мекка, Медина, неда араб миллетлени ичинде да, бир кесек племяны ичинде болалла. Файгъамбар алейхиссалату уассалам дуниядан кетгенден сора къаллай бирге джайылгъанды ислам, сёз ючюн. Къаллай бирге дери кетгенди, къаллай бир муслиманлы чыкъгъанды, къаллай бир миллет дин алгъанды, къаллай бир тюрлю-тюрлю адамла динге кирип, къаллай бир муслиманла билимни юсюнден, къалгъан затланы юсюнден, билимни, ишни, къарыуну, кючню, болумну, акъылны, не затны да юсюнден, буланы джетген затларына Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа Аллаху Тагъала кёргюзтгенди, дейди. Не кёргюзтген Аллахды билген, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам къууаннган этеди, дейди. Анга къууаннганында Аллаху Тагъала айтады, дейди: «وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى». Сеннге, дейди, ахырат игиди дуниядан эсе, Аллах сеннге берликди, сен разы боллукъса, дейди. Значит, ахырат игиди деген бла къалмайын, Аллах сеннге алай берликди, дейди. Сени разы этер чакълы бир берген этерикди Аллаху Тагъала сеннге, деп алай айтады. Не затны берликди экен Аллаху Тагъала Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа ахыратда разы болурча Файгъамбар алейхиссалату уассалам? Эм биринчи мнениясы Ибн Исхакъ айтады, радияллаху анху, ол дейди: «الثواب في الآخرة». Дунияда этген, сынагъан зорлукъларынгы, сынагъан сынауланы, къыйынлыкъланы чекгенинг барысын да сууаплыгъы ахыратда берилликди. Берилген сагъатда, дейди, аллай бир берилликди, сен разы болур чакълы бир, дейди. وقيل, бир къауумла айталла муфассирлени, الحوض والشفاعة. Экинчиси не затды? Файгъамбар алейхиссаламны ахыратда разы этерик зат, джамагъат. Бири хауд. Хауд дегени къыямат кюнде суу бар дейбиз да, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. Ол кюнде миллет суугъа, суу керекли болуп, суу кюсеп, суу табалмагъан адамлагъа Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам кимге эркинлик берип, кимге чакъырса, дейди, ол сууну ол адамла ичерикле. Ичген бла къалмайын, Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай айтады, ол суудан ичген адам, дейди, «لا يظمأ بعدها أبدا». Ким ол суудан ичди эсе уа, дейди, ёмюрю, дейди, андан сора ёмюрлюкге ол суусаплыкъны ёмюрюнде, дейди, сынарыкъ тюлдю деп алай айтады. Значит, неди магъанасы? Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол сууну ичирди эсе къыямат кюн, сен, дейди, джаннетдесе деген магъанасы, дейди. Ол сууну ичген эсенг, эркинлик берилген эсе къыямат кюн, сен джаннетдесе, дейди. Экинчи магъанасы, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа берилген затланы, Файгъамбар алейхиссалату уассалам анга разы боллугъу не затды десенг, ол Файгъамбар алейхиссалату уассаламны шафагъатыды. Не затды шафагъат, джамагъат? Бу шафагъат сёзню юсюнде бюгюнлюкде кёп тюрлю тартышыула, керексиз затла, башха тюрлю айтсакъ, адамны муслиман болгъаны бла муслиман болмагъанын билирге излесе, шафагъатны юсюнден соралла, сёз ючюн. Не зат? Шафагъат не затды? Къалай ангылайса сен шафагъатны? Магъанасы неди? Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа шафагъат берилгенден сора, Файгъамбар алейхиссалату уассалам не этерикди ол шафагъат бла? Къалай затла боллукъла къыямат кюн Аллах Тааланы аллында Файгъамбар алейхиссалату уассаламны шафагъаты арагъа кирген сагъатда, сёз ючюн? Шафагъат деген магъанасы, джамагъат, араб тилде къарасакъ, аш-шафа деген чётныйге айтылынады. Аль-витр дегени нечётныйге айтылынады. Аш-шафа чётный, аль-витр деген нечётныйге айтылынады. Аш-шафа деген эки зат бирге къошулгъаннга айтылынады. Сёз ючюн, Файгъамбар алейхиссалату уассалам шафагъат деген магъанасы, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны этер шафагъатыны магъанасы, ол не затды? Файгъамбарыбызгъа Аллаху Таала къыямат кюн Аллахдан тилерге эркинлик берилликди. Магъанасы олду. Къыямат кюн шафагъатны магъанасы, Аллаху Таала Файгъамбарына, саллаллаху алейхи ва саллам, тилерге эркинлик берликди. Уммети ючюн. Сёз ючюн. Сора къалгъан файгъамбарлагъа, бир адамгъа да къалгъанлагъа, сёз ючюн, Аллаху Таала айтады, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламдан сора да шафагъат этерикле барла. Ала кимлелле? Алимле, шахидле, билими бла ишлегенле, хафизле, аллай адамла, алагъа да Аллаху Таала шафагъат этерге эркинлик берилген Файгъамбар алейхиссалату уассаламны хадислеринде айтылгъан этеди. Башха аятында айтханлай, киши шафагъат эталлыкъ тюлдю къыямат кюн Аллахны аллында, Аллах Таала эркинлик берилмесе. Кишиге эркинлик, кимге эркинлик берсе, ол этерик шафагъат деб, алай айтады. Значит, бу шафагъат дегенни магъанасы, джамагъат, не затды? Эки сёзде айтсакъ, биреуленни, биреулен ючюн джан аурутуб, дуа тилегени. Тилек тилегени олду. Бусагъатда шафагъатны бир къауум алай ангылайла, джамагъат. Аджашханлары да андады. Къалай ангылайла? Значит, биреулен келеди да, Аллаху Таала решение чыгъарады. Бу джаханимге кетерикди, дейди да. Бу джаханимге кетерикди, муну джаханимге элтигиз, дейди. Сора биреулен келеди да, Аллаху Тааланы решениясына против, огъай, мен муну джаннетге иеме, бу мени шафагъатым, дейди. Ол, джамагъат, мында аллай ангы джокъду исламда. Аллахны аллында ким оноу эталлыкъды, хайыр барлыгъына? Кимни къалай этерин ким оноу эталлыкъды? Джангыз ол мадар барды: я Аллаху Таала, мен муну билеем. Я Аллаху Таала, мен муну таныйым. Бу аллай адам эди, бу быллай адам эди, ол алай эди, бу былай эди. Мынга бир джан аурутайым, тилегим барды сенден, я Аллаху Таала, бу адамны бир къутхар, дейди. Башха тюрлю къарагъаныбыз болса, Аллаху Таала билмейми адам ким болгъанын? Башха тюрлю къарагъаныбыз болса, ол адам Аллахха юретгенми этеди адам ким болгъанын? Къалай ангыларгъа керекбиз былайда? Бу аны кёргюзтеди. Биреулен ол къыйын заманда, отда, къыйынлыкъда, азапда къарнашы ючюн джан аурутханы ючюн, аны джан аурутханы ючюн Аллаху Таала мынга айтхан тилегин къабыл этиб, сынаугъа джаратыб, ол адамны, дейди, ол адамны шафагъаты бла, тилеги бла джаннетге сугъады, дейди. Бу да магъанасы, джангыз, джамагъат. Бусагъатда не затды? Бир адам шафагъат эталлыкъ тюлдю, Аллаху Таала эркинлик бермесе. Анга сёз джокъду. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа эркинлик берилгенин Аллаху Таала айтханмыды? Файгъамбар алейхиссалату уассалам бизге айтханмыды? Файгъамбар алейхиссалату уассалам шафагъат этерген. Уллу хадисде, Сахихде, Муслимде да барды, Бухариде барды, Аллахны разылыгъы алагъа болсун. Эсигизде эсе, ол хадисни эшитген да болурсуз. Хар ким Адам алейхиссаламгъа чабалла, отну къыйынлыгъындан. Джамагъат, бу чам тюлдю, айтхан этеди. Айтхан этеди: «وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد», дейди. Сен кёресе адамланы эсирген халда, ала эсирип турмайла, дейди. Алай болгъанлыкъгъа Аллахны азабындан къатышып туралла, дейди. Ол азапны кёрген сагъатында биреулен бир сакъламай тургъанлай бир азапны кёрсе, къатышхан этеди. Эсирик болады. Ол халда хар ким кеси къайгъылы болалла. Миллет кеси къайгъылы болуп не этелле? Келигиз, дейди, атабыз файгъамбар Муса алейхиссалату уассаламгъа барайыкъ, дейди. Нек десенг, биринчи аталары Адам алейхиссаламды. Ол джан аурутурукъ болур бизге, дейле да, Адамгъа баралла, дейди. Адамгъа баргъан сагъатында айтады: «Мен Аллаху Тааладан айтхандан сора айтханын этмегенлей, кёгетни ашагъан эдим. Бюгюн мен кесим къайгъылыма», дейди. «Джокъду менден сизге къайгъы», дейди. Нек десенг, Азап аллайды, дейди, менден сизге бюгюн хайыр джокъду, дейди. Андан Нухха баралла, Нух да айтады. Ибрахимге баралла, Ибрахим, муну къысхартып айтханла. Хар ким кесини бирер чурумун айтып баралла. Быллай бир терслик этгенем Аллахны аллында, быллай бир зат этгенем Аллахны аллында. Нафси, нафси, нафси. Бюгюн кесимме, кесим ючюн, кесим ючюн, дейди. Кишиге мен бир зат хайыр бераллыкъ тюлме, дейди. Даже Аллаху Тааланы тилерге базмайдыла, джамагъат. Аллахдан тилерге базмайдыла, кеслери къайгъылы болгъан себепли. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай, Аллаху Таала Къуранда да айтады ол затны, Мариям сурада. Айтады Аллах, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, Иса алейхиссалату уассаламгъа Аллаху Таала соргъан этеди, дейди: «Сенмисе айтхан эдинг миллетинге, кесинги да, сени анангы да меннге тенг этип, Аллах этип алыгъыз», — деп. Алай айтады, дейди. Иса алейхиссалату уассалам ол айтылгъан соруугъа, сорулгъан соруугъа, дейди, 2 джылны джууап бералмай турады, асыры къоркъгъандан. Неужели мен айтып къойгъанма ол затны? Кеси кесине сескекли болгъанды, кеси кесине ишекли болгъанды. Быллай затны мен къалай айтырыкъма деп. Сора огъай, айтмагъанма деп айтыргъа да кёлю бармагъанлай, базмагъанлай кесине, не зат дейди? Мен ол затны айтхан эсем, сен билесе, эй Аллах Таала, сен билесе менде не болгъанын, мен билмейме сенде не болгъанын, дейди. Сен билесе, дейди, мени ичими да, джюрегими да, акъылымы да, иннетими да, барысын да билесе, дейди. Амма сени не болгъанын сенде мен билмейме, дейди Иса алейхиссалам. Иса алейхиссалату уассалам файгъамбар болуп айтады, мен билмейме, дейди. Бусагъатда биз адамла болуп сыфатлагъан этебиз Аллах Таалагъа. Сыфатла беребиз, сан беребиз, къол беребиз, ауз беребиз, тил беребиз, къалгъан затла беребиз, джамагъат. Бармакъла берелле бусагъатда. Мен кесим кёзюм бла окъугъаным, Аллаху Тааланы къолу бар, дейди. Аллахны къолу бар деп айтылгъан джерде къолну беш бармагъы болады. Къолу бар эсе, беш бармагъы бар. Къайдан тапханса бу затланы? Къайдан чыгъаргъанса бу затланы? Сен биринчи бил кесингде не болгъанын. Аллаху Таала айтады, Файгъамбар Иса алейхиссалам айтханлай: «Сен, мен айтхан эсем, сен билесе ол затны. Сен билесе менде не болгъанын. Мен билмейме сенде не болгъанын», — дейди. Иса алейхиссалам билмеген затны билген этелле бусагъатда, сёз ючюн. Аллах Таала кеси тюз джолуна салсын. Андан сора баралла, Исагъа баралла, Мусагъа баралла, Исагъа баралла, къалгъан биринден хайыр джокъду, джамагъат. Не этелле, эм ахырында барайыкъ, дейди, Мухаммадха, дейди. Мухаммад алейхиссалату уассалам, «إنه خاتم النبيين». Кертиси, дейди, ол файгъамбарланы ахырыды, дейди. Ахыр файгъамбардан барайыкъ деселе, ол сагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа келди. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа келгенде не дейди? Аллахны саламы анга болсун. «أنا لها، أنا لها». Бу хадисни айтып, айтып, айтып келе, сора алайгъа джетгенлей тынгылап къоялла бир къауум. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан: «أنا لها، أنا لها». Менме аны иеси, менме деген. Неди магъанасы? Меннге бергенди Аллах Таала аны этерге. Меннге бергенди деп алай айтады, саллаллаху алейхи ва саллам. Сора айтады: «Мен сеждеге барлыкъма, ёмюрюмде тилемеген тилекле тилерикме, дуала тилерикме, махтаула саллыкъма». Сора Аллах Таала айтырыкъ, дейди: «Башынг кёлтюр, Мухаммад, — дейди, — اشفع تشفع. Шафагъат эт, шафагъатынг къабылды», — дейди. Шафагъат эт, шафагъатынг къабылды. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам неди магъанасы? Джан аурут, дейди, умметинге, джан аурутханынг сени къабылды, дейди. Сени хатеринг бла, дейди, мен сени умметинги кечген этерикме. Сени джан аурутханынг бла, дейди, сени умметинге мен ол сен излегенни берген этерикме, ала заслужить да этмей тургъанлай. Ол магъанасы, джамагъат. Сен Аллах Тааланы аллында этген гюнахларынг ючюн хисапха кирип, джаханимге кире тебреген сагъатынгда, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сени ючюн джан аурутханын Аллах Таала къабыл этип, ол сени ючюн джан аурутханны хатерине Аллах Таала сени да, мени да, къалгъанланы да Аллах насып этсин а шафагъатына кирирге, шафагъатыны тюбюнде джаннетге кирген этеди деген магъанасы буду. Ансы биреулен айтып, Аллах Тааланыкъыды шафагъат, андан сора кишиге кереги джокъду. Ол аятны келтиреди. Зумар сурада 44-чю аяты. Биреулен алып окъусагъыз да, разы эм анга, сёз ючюн. Зумар сурада 44-чю аятда айтылгъаны алайды: «قل لله الشفاعة جميعا». Айт, дейди, шафагъат барысы да Аллахныкъыды. Аятны ол бир джанында неге окъумайса? Аятны ар джанында окъургъа керекди, джамагъат. Аят толу окъулургъа керек. «وله ملك السماوات والأرض وإليه ترجعون». Аныкъыды, дейди, кёкде да, джерде да мюлк барысы да, дейди. Аллах Тааланыкъыды. «وإليه ترجعون». Аллахха къайтарыкъсыз, дейди. Значит, шафагъат Аллахныкъы болгъаныча, джерде да, кёкде да мюлк барысы да Аллахныкъыды, дейди. Джерде, кёкде мюлк бла бюгюнлюкде Аллахныкъыды деп, мюлкю бла пользоваться этмей тургъанла бармыла, сёз ючюн? Аллах Таала мюлкю бла хайырланыргъа эркинлик бергенмиди дуниягъа? Аллаху Таала бермей къойса, эркинлиги бармы эди? Не уа Аллаху Тагъала бермей къойса, биз хайырланаллыкъмы, болмайбызмы? Сора не затны сёлешесе ол сагъатда? Шафагъатны да Аллаху Тагъала иеси болгъанча, анга да биреулени назначить этген берирге. Ол да кимди? Файгъамбарыбыз Мухаммад алейхиссалату уассалам. Ким да болсун, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам шафагъат этеригине ишеклиси бар эсе, ол муслиманнга саналмайды, джамагъат. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам шафагъат этеригине ишеклиси болгъан муслиманнга саналмайды. Аллаху Тагъаланы келечиси хадисинде айтады: ким, дейди, бир аятха ийнанмаса, ким, дейди, бир аятха ийнанмаса, ол саулай Къураннга ийнанмайды деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Бир аятха ишеклик этген болса, саулай Къураннга, полностью къалгъан аятлагъа ийнана эсе да, ол Аллахны аллында ийнанмагъаннга саналады. Ол себебден бир джаны, экинчи джаны, бу аятны магъанасын бир-бирине байларгъа керекди. Не ючюн айтылгъан бу аят, джамагъат? Муну ал джанында аятны да окъу, ахырындагъын да окъу, сёз ючюн. Ким ачхан Зумар сураны? Къайсы ачхан? Зумарны 43-ден башла да, 45-чиге дери бир окъу, къалайды орусчасы. 43-чюден, Зумар. Аха. Или же они взяли себе заступников помимо Аллаха. Ага. Скажи, а если они не владеют ничем и не разумеют? Скажи, Аллаху принадлежит заступничество целиком. Ага. Ему принадлежит власть над небесами и землёй. Не власть, а имущество всего. Хо, дальше. И к нему вы будете возвращены. Ага, дальше. Когда поминают одного лишь Аллаха, содрогаются и отвращения сердца тех, которые не веруют в последнюю жизнь. Ага, дальше. А когда поминают тех, которые ниже него, они радуются. Не ангыладыгъыз, джашла, былайда? Разговор кимни юсюнден барады былайда? Обращение кимге барады? Кафырлагъа барады. Джангыдан окъу. Иги тынгылагъыз, джашла, дерсге иги тынгылагъыз. Или же они взяли себе заступников помимо Аллаха. Ага. Кимни юсюнден барады разговор? Ха, дальше. Ха. Скажи, а если они не владеют ничем и не разумеют? Ха. Къара, ма бу аятны алып файгъамбарыбызгъа использовать этилди. И они взяли помимо Аллаха заступников, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа тенг этелле идолну. Аллах Тагъала айтхан этеди, ала заступникле этгенле кеслерине Аллахдан башхаланы, идолланы, дейди. И идолланы халларын объяснять этеди. Ала кеси хайыр да бералмайла, заран да бералмайла, дейди. И акъыллары да джокъду, дейди. Значит, аллай къарыула барла, кючле барла, бизни файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны идолгъа тенг этип, эм ахырында определениясы не затды? Къарыу да джокъду, акъыл да джокъду дегеннге. Джамагъат. Акъыл да джокъду, къарыу да джокъду. Шафагъат Аллахныкъыды, всё, андан ары аятны да окъумайды. Шафагъат Аллахныкъыды, андан ары да окъумайды. Ол сизге керек тюлдю. Главный буду бизге керекли зат. Кёзюгюзню ачыкъ тутугъуз, джашла. Къуран аят бир-биринден, бир-бирин байлап барады, бир-бирин ачыкълап барады аятла. Къалайда сюйсенг, алайда бир аятны алып, сора къалгъан аятланы бир джанына атып, анга да кесингча магъана берирге излесенг, сен ол аятха кяфырлыкъ этгеннге саналаса, джамагъат. Аллах Тагъала былайда идолланы юсюнден хапар айтады. Сен ол идолланы файгъамбаргъа тенг этип сёлешесе. Вот. Биз заступникге санайбыз файгъамбар алейхиссалату уассаламны. Кесибизден чыгъарып айтмайбыз, файгъамбарыбыз алейхиссаламны сёзюне ышанып айтабыз. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан, «Ана ляха», деген. Менме аны иеси, деген. Меннге ие этгенди Аллах аны, дейди. Меннге бергенди аны. Сёз ючюн, мынчакъла кимникиледи, джашла, ма бу? Сени. Не? Бу кимникиди? Сеники. Сеники дейсе да? Хо, бу сеники дейсиз да? Хе, меннге кел, ма мени мешнам барды. Мешна сеникими десе, огъай, Аллахныкъыды деп ким джууап береди? Беремисиз джууап? Аллахныкъы болгъанына ишеклиси болгъан ким бар? Сен Аллахныкъыса. Ха, Аллахныкъыды. Аллах берген сеннге аны. Ну, Аллах бергени, бу меникиди, смотри, алайын бюгюп къойма, былайын алай этип къойма деп бермейди да, сеннге мюлкюн берген этеди, пользоваться этерге. Ол пользоваться этген мюлк Аллахныкъы бола тургъанлыкъгъа, сен аны бла пользоваться этесе джашагъан кёзюуюнгде. Сен кетдингми, сенден башха келип аны бла пользоваться этеди. Ол Аллахныкъы къалып кетеди эм ахырында. Миллионла, миллиардла, алтынла барысы да, джыйылып тургъан затла барысы да кимникиди? Аллахны мюлкюдю. Ол хар адам, джашагъан адам не сагъыш этеди? Бу меники деп турады. Кетген сагъатында кетди, айырылды да. Биргесине алыпмы баралла? Къалды да кетди барысы да. Олду, джамагъат, былайда башхалыкъ. Хар кимни башын къатышдырыргъа деп. Файгъамбар алейхиссаламгъа Аллах эркинлик бермесе этерик тюлдю. Сёз джокъду. Эркинлик берилгенин айтхан экенди Аллах Тагъала. Файгъамбар алейхиссалату уассалам да айтхан экенди, эркинлик берилген. Биз ийнаннган этебиз, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам шафагъат этеригине, Аллаху Тагъала бизни аны шафагъатыны Ичинде къояр насыпны Аллаху Таала кеси берсин. Бир къауум аламла айтханла, даже Аллаху Таала шафагъатны, Файгъамбар алейхиссаламны шафагъатына кир насыпны кеси берсин деген сагъатында да, дейди, бир кесек зат былайда адепсизликден бир зат бар дегенле, сёз ючюн. Тюздю алай айтылгъан сёз, анга сёз джокъду, алай айтыргъа керекди, айтыргъа болады. Алай болгъанлыкъгъа Аллаху Таала адамны кечерик болса, Файгъамбарны шафагъатына нуждаться этеди сора. Аллаху Таала адамны кечерик болса, Файгъамбар алейхиссаламны шафагъатында керекли джери бармыды? Аллаху Таала керекли зат джокъду чыкъгъанда. Джокъду. Сора къалай ангылаялмайбыз былайны? Файгъамбарыбыз алейхиссалам шафагъаты керекли джери джокъ эсе, Аллаху Таала джазыкъсынырыкъ болса, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам шафагъатына керекли болуб джазыкъсынырыкъ тюл эсе, былайда ахырында бизге бир вариант къалады. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны джюреклигини, кенглигини, джанын аурутханыны, алагъа къайгъыргъаныны себеби бла, аны хатери бла бизнича бир джарлылагъа шафагъатын къабыл этиб, кечген этеди. Къыйын зат бармы былайда, джашла? Ангылашылмагъан зат бармы? Мухаммад, бир джангыз соруу. Ма, сёз ючюн, бусагъатда Файгъамбар ауушуб турады да, сёз ючюн, бусагъатда андан джарамайды да силерге, например. Аны дерс бошалса, хапар айтырбыз. Бусагъатда аны юсюнден бармайды. Бусагъатда общий шафагъатны юсюнден разговор бар. Аны немени дерсден сора аны юсюнден хапар айтырбыз, Аллах айтса. Былайда шафагъат берилликмиди Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа, бериллик тюлмюдю? Шафагъат бериллигине биз уверенныйбизми, огъесе сомнениябызмы бар? Былайдады разговор. Если уверенный эсенг шафагъат бериллигине, сен сюннетдесе. Если сомнениянг бар эсе, значит, сен сюннетден тайгъанса, сюннетден тайгъан бла къалмайын, Файгъамбар алейхиссалату уассалам Аллах Тааланы дининден тайгъаннга санагъан этгенле кёбюсю алимлени. Аллах Таала кеси тюз джолуна салсын. Андан сора айтылынады, айтдыкъ да, бири хаудду, бири шафагъатды, дейди. Разы болгъунча Аллах Таала аллай бир берликди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам разы болгъунча, дейди. Ибн Аббас да башха мнениясын айтады. Ол, дейди, джаннетде къалаланы ол тургъан джерде, дейди, топурагъы мискден боллукъду, деб, алай айтады, дейди. Аллах Таала ол магъананы да береди, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам башха хадисинде айтады, бу келгени муфассирле, радияллаху Мухаммадун алла ядхула ахадун мин ахли бейтихи нара. Файгъамбарыбыз алейхиссаламгъа бу аят тюшгенде, дейди, юй ахлумдан биреулен джаханимге киририн излемейме, деб алай айтды, дейди. Айтыргъа, мен разы боллукъ тюлме ол сагъатда, дейди, юй ахлумдан ким болса да джаханимге кирсе, дейди. Къуру юй ахлусумуду, огъесе энтда андан башхаланы юсюнден да айтырыкъмыды? Анга сагъат джетерикбиз, Аллах айтса. Ва ан Алийин радияллаху анху къала, Алиден, Аллахны разылыгъы анга болсун, келеди, дейди. Къала Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллам, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтхан эди, дейди: «Яшфауниллаху фи уммати хатта якъулуллаху субханаху ли». Энди къарагъыз хадисге. Аллаху Таала меннге аллай бир шафагъат этдирликди, дейди, умметиме. Значит, аллай бир джан аурутдурлукъду, дейди. Джан аурутургъа эркинлик берликди умметиме, дейди. Якъулу Аллаху субханаху ли: «Радыйта я Мухаммад?» Аллай бирни, дейди, «Мухаммад, сен разы болдунгму?» деб сорлукъду, дейди, эм ахырында. Аллаху Таала. Сора Аллаху Таала, Файгъамбар алейхиссалам айтады, дейди: «Фа акъулу я Рабб, радыйту». Айтырыкъма, дейди, «Я Аллаху Таала, разы болдум», деб. Муну къалай разы, къайсы халда разы боллугъун, не заманда разы боллугъун юсюнден, Аллах айтса, аны юсюнден бир сагъат сёлеширбиз. Сахих Муслимде, радияллаху анху, келеди хадис, сахихди хадис, Ибн Умардан келеди. Абдуллах ибн Амр ибн Асдан келеди. Анна Набия саллаллаху алейхи ва саллам тала къаулуху таала фи Ибрахим. Ибрахим алейхиссалату уассаламны юсюнден Къуран аятны окъуйду, дейди. «Фаман табиани фа иннаху минни, ва ман асани фа иннака гафурур рахим». Ибрахимни аллай сёзю боллукъду, дейди. Къыямат кюн. «Ким мени ызымдан тургъан эсе, — дейди, — ала мендендиле», — дейди. Ибрахим айтады, дейди, алейхиссалату уассалам. «Ва ман асани», ким меннге асылыкъ этген эсе, айтыргъа, айтханыма тынгыламагъан эсе, мени джолумда джюрюмеген эсе, «фа иннака гафурур рахим». Сен кечиучюсе, джазыкъсыныучуса. Я Аллах, бир кеч, я Аллах, бир джазыкъсын, аллай затла айтмай. Сен кечиучюсе, джазыкъсыныучуса, дейди. Андан ары айтыргъа базмайды Ибрахим алейхиссалату уассалам. Андан сора айтады, дейди, Иса алейхиссаламны юсюнден: «Ин туаззибхум», аны умметин сёзлерин айтады. Хар ким файгъамбарны кесини умметине айтхан сёзлерин къыямат кюн. «Ин туаззибхум фа иннахум ибадук». Сен аланы азапландырсанг да, дейди, ала сени къулларынгла, дейди. Сёз ючюн. Неге айтхан? Къулларынгла. Сени къарыусуз, болумсуз, Джукъ къолларындан келмеген, сени аллынгда туруп тургъан бир къулчукъладыла была, дейди. Азапландырсанг да, дейди, айтыргъа. Но азапландырмагъанынг иги боллукъ эди деген халда, аны неме этеди. Сора فرفع يديه وقال, ол аятланы окъуп бошайды да, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай айтады, дейди. Дуниясында она, джамагъат, миллет, сахабала джыйылып тургъанлай, алай айтады. اللهم أمتي أمتي. Я Аллах Тагъала, умметим, я Аллах, умметим, деп айтады, дейди. Ала былай къоркъа туралла, айтыргъа, аккыл-теккил болалла. Къабыл болур, болмаз деген халда. Файгъамбар алейхиссалату уассалам къолларын кёлтюрюп, уверенный халда, «أمتي، أمتي», деп, сора джылап башлады, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. فقال الله تعالى لجبريل. Сора Джибрил алейхиссалам Аллахха айтады, дейди. Джибрил алейхиссаламгъа Аллах Тагъала айтхан этеди, дейди. اذهب إلى محمد وربك أعلم فسله ما يبكيك. Айтады, дейди. Бар, дейди, Аллахынга, дейди. Аллах биледи, дейди, не болгъанын. Алай болгъанлыкъгъа сор, дейди, Мухаммадха, не джылатады сени деп. Сен сёзге къара. Аллаху Тагъала адамлагъа адамлача обращаться этеди, сёз ючюн. Адамды, Аллаху Тагъала биледи, ичин да, тышын да, сагъышын да, иннетин да, барысын да биледи. Айтады, бар да айт, дейди, къулунга, Аллах биледи. Алай болгъанлыкъгъа сор, дейди, не зат джылатады сени деп Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа. Алай айтады, дейди. فأتى جبريل النبي صلى الله عليه وسلم. Сора Джибрил Файгъамбар алейхиссаламгъа джетди, дейди. فسأله فأخبره. Сора соргъанда Файгъамбар алейхиссалам да хапар айтды, дейди. Ол сагъатда فقال الله تعالى لجبريل. Ол сагъатда Аллаху Тагъала айтды, дейди, Джибрилге: اذهب إلى محمد فقل له. Бар да, дейди, Мухаммадха айт, дейди, былай: إن الله يقول لك. Аллаху Тагъала сеннге айтады: إنا سنرضيك في أمتك ولا نسوءك. Аллаху Тагъала сени умметингде сени разы этерикди, сени умметингде Аллах сени къыйнарыкъ тюлдю деген. Сёз ючюн. Сен, Аллаху Тагъала сени умметинги юсюнде сени разы этерикди, дейди. Сени умметинги юсюнде Аллах сени къыйнарыкъ тюлдю деген. Аллаху Тагъала, бу хадис Сахих Муслимде келеди. وقال علي رضي الله عنه لأهل العراق. Али да айтады, дейди, Иракъ ахлусуна: إنكم تقولون إن أرجى آية في كتاب الله تعالى قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Иракъ ахлусуна айтады, дейди, сизни эм бек сюйген аятыгъыз Къуранда буду, дейди. Эй, Аллахны къуллары, гюнах этгенле, الذين أسرفوا على أنفسهم. أسرفوا дегени гюнахдан кеслерин къурутханла. Сёз ючюн, кёп гюнах этгенлеге айтылады. Кёп гюнах этгенле, дейди, кеслерини нафсларын бошлагъанла, Аллахны рахматындан умут юзмегиз деген аят сизни эм бек сюйген аятыгъыз, дейди. Сёз ючюн, гюнахла этсегиз да, айтыргъа, рахматдан умутугъузну юзмегиз, дейди. Зумар сурада 53-чю аятда ол. قالوا إنا نقول ذلك. Айталла, хо, дейди, биз алай сагъыш этебиз, дейди. Ол, дейди, эм бек сюйген аятыбыз, дейди. قال ولكنا أهل البيت نقول. Алай болгъанлыкъгъа, юй ахлусу биз башха аятны сюебиз, дейди. Къайсы аят десенг, айтды Аллах Тагъала Къуранда: ولسوف يعطيك ربك فترضى. Аллах Тагъала сеннге берликди, дейди, сен да разы боллукъса ол затха. Олду бизни юй ахлусунда эм бек сюйген аятыбыз ол, дейди. Бу джангыз юй ахлусуна касаться этеди, джамагъат. Бу Файгъамбар алейхиссалату уассаламны умметине касаться этеди барысына. وفي الحديث, башха хадисде айтылынады, дейди: لما نزلت هذه الآية فقال النبي صلى الله عليه وسلم, бу аят тюшген сагъатында, дейди, Аллах Тагъала айтхан эди, дейди, Аллах Тагъаланы келечиси айтады: إذن والله لا أرضى وواحد من أمتي في النار. Алай эсе, дейди, мен разы болаллыкъ тюлме, дейди, мени умметимден биреулен джаханимге кирлигине, деген. Къара, Файгъамбар алейхиссалату уассалам къалай джан аууртхан муслиманлагъа, сёз ючюн. Мени умметимден бир адам, дейди, джаханимге кирлигине разы тюлме, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам умметине джан аууртхан, сёз ючюн. Къалай джан аууртханы, къалай эс бёлгени, ала ючюн деб, ахыр тылпыуу, Файгъамбар алейхиссалам дуниядан кетген сагъатында, ахыр тылпыуунда: «أمتي يا ربي، أمتي», — деб алай айтады. «Умметим, я Аллах, умметим», — дейди. Биз ахыр тылпыуубузда неге сагъыш этебиз, джамагъат? Биз неге сагъыш этебиз ахыр тылпыуубузда? Да хотя бы башха да... Кесибизге. Не? Кесибизге да болсун. Биз «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله» деб кеталсакъ деб болду да сагъышыбыз, сёз ючюн. Биз, хо, умутубуз да, къайгъыргъаныбыз да, муслиман болса, муслиман да алайды, сёз ючюн. И то Аллах сакъласын, Аллах сакъласын. Аллах кеси ол кюнюбюзде аягъыбыз бегигенледен Аллах этсин, джамагъат. Айтыр сёзюбюзню Аллах ауузубузгъа салсын. Ол дунияда омакъланыб тургъан затчыкъларынг, кёз балыкъчыкъларынг, къылыкъчыкъларынг, барысы да артда къаллыкъдыла. Ол кюнде кесинг кесинг бла Аллахны аллында къаласа. Джан берген сагъатда шайтаннга бошлагъан эсенг, шайтан да бир джанындан. Сеннге сёзню айтдырмаз джанындан. Не да этерикди, дейди. Келиб, кёзюнге кёрюнюкдю, дейди. Атангы сыфатында, атасы ёлген атасыны сыфатында келиб, айтырыкъды: «Джашым, мен сенден саугъа кетгенме дунияда, анда не болгъаны мени хапарым барды», дейди. Амма ахыратда, дейди, чуутладан тюз дин джокъду. Динни ал да, чуут динни ал да алай кел, таза къалды, деб алай айтырыкъ, дейди. Алайда алдаялмаса, бу Файгъамбар алейхиссалам хадисиди, джамагъат. Алайда алданмаса, дейди, анасы келеди, дейди. Мен сенден саугъа кетгенме дунияда, мен къарагъанма да, ахыратда, дейди, эм тюз дин ол христианланы динлериди, дейди. Сен христиан динни алмагъанлай келме ахыратха, деб айтады. Шайтан этеди ол, дейди, бу затны. Анга да алдатмаса, дейди, бир ауур сусаблыкъны сынатады, дейди, анга. Сора келтириб сууну, дейди, бир сюйген адамыны сыфатында, дунияда сюйген адамларыны сыфатында, ол сууну да алыб, дейди, айт, дейди, башха бир динни, къайсын болса, не чуутланы, не христианланы динлерин айтыб, ол диннге кир, дейди, ма бу суудан мен сени тойдурурма, деб айтады, дейди. Ол халда алданмагъан сагъатында, дейди, Аллаху Тагъала мадар береди, дейди, эркинлик береди ол адамгъа Аллахны атын да айтыб, файгъамбарына шагъатлыкъ этиб кетерге, дейди. Бу тынч затла тюлле, джамагъат. Ёлюрюнгю аллында, дейди, кёб затла боллукъла, сейир затла. Амма Аллаху Тагъала кесибизге ышандырыб къоймасын. Аллаху Тагъала кесини рахматы бла, кенг рахматы бла айтыр сёзюбюзню ауузгъа салсын бизни да, бизни сюйгенлени да, муслиманланы барысын да. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа къара, ёле тебрегенде доказать этгенди. Доказать этер ючюн айтмагъанды. Доказывает аны къылыгъы, что Файгъамбар алейхиссаламны джашауу, дуниясы, файгъамбар болгъанлы, джаны да, къаны да, кюрешгени да, кечеси да, кюню да кимчи болгъанды? Кесин къутхарыр ючюн. Муслиманла ючюн болгъан, джамагъат. Джан аурутханы, муслиманла, умметим бир къыйынлыкъ джетмесин. Бир примерный ата сабийлерине къалай джан аурута эсе, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам да барыбызгъа да, муслиманнга, кесин муслиманнга санагъаннга, барысына да джан аурутуб, ёлюрню аллында «Уммати, я Рабби, уммати» деб алай кетеди. Ол шагъатлыкъгъа саналамы, джамагъат? Шагъатлыкъгъа санала болур ол. Шагъатлыкъны эм мийик дараджасы ол. Шагъатлыкъны эм мийик дараджасы, къуру кесине джан аурутмай, саулай умметге, не, кимле тууарыкъ эселе, кимле туугъан эселе, ким кетген эсе да, барысына да Файгъамбар алейхиссалату уассалам джан аурутуб, алай тилейди, дейди. Ол сагъатда айтады: «إذن والله لا أرضى وواحد من أمتي في النار». Мен разы боллукъ тюлме, дейди, умметимден биреулен, дейди, джангыз джаханимге кирлигине разы боллукъ тюлме, дейди. Ол сагъатда бизни халыбызгъа къара, сёз ючюн, бизде исламгъа чакъыргъандан эсе исламдан чыгъаргъаныбыз кёб болгъан сагъатда. Сёз ючюн, исламгъа чакъыргъандан эсе исламдан чыгъаргъаныбыз кёб болгъан сагъатда. Ол группала кяфырдыла, была фасыкъдыла, была мунафикъдиле, была тюздюле, была терсдиле, была джашхандыла, была тюздедиле зат. Олтуруб, как будто бы Аллах Тагъала мынга къолуна бериб, джаннетни да, джаханимни да, ма сюйгенинги ары джый, ма сюйгенинги бери джый. Ма сюйгенинги ары ашыр, ма бу сеникиди. Джарлы джан, кеси кесинге сагъыш эт биринчиси. Биреуленни сен билмегенлей, кимме болса да кяфыр деб айтыб ийгенинг, сеннге хатман, арабда алай. Хатман дегени, сен уже кесинге окончательно кеси кесинге приговорить этгенсе кяфыр болургъа. Окончательно кеси кесинге приговорить этгенсе кяфырлыкъгъа. Сен сёлешиб айланаса дунияда, муслиманма, алайма, намаз этериксе, баш этериксе, но на самом деле сен кеси кесинге кяфырлыкъгъа къол салдыргъанса. Кетген сагъатынгда къалай кетеринги Аллах да билген, кетгинчи да къайсы халда боллугъунгу Аллах да билген. Быллай затла къылыгъы болгъан адам эм биринчи этерге керекди, ашыгъыб таубагъа къайтыргъа керекди. Сеннге къалгъым кетгенди адамны муслиман, гяуур болгъан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам 13 джылны файгъамбарлыгъындан башлаб Мединагъа кёчгюнчю не зат юретиб тургъанды? شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Шагъатлыкъ этигиз, джокъду бир Аллахдан сора Аллах. Шагъатлыкъ этигиз, дейди, Мухаммад аны келечисиди. Ма бу эки сёзге чакъыргъан. Къыйын заты бармы? Джокъду. Тынчды. Аллах деб Аллахны признавать этесе, файгъамбар деб Мухаммад алейхиссалату уассаламны признавать этесе. Бусагъатда чыкъгъанла бир миллетле, акъида, ол, бу, аны акъидасы тюздю, муну акъидасы терсди, аныкъы алайды, мунукъу алайды. Мен биринчи соргъа излейме, акъиданы магъанасы не затды, меннге бир ангылатыгъыз, сёз ючюн. Къайдан аласа бу акъиданы, муслиманланы араларын бёлген акъиданы? Къайдан алгъанса ол акъиданы, муслиманланы джаханимге сукъгъан акъиданы? Къайдан чыгъаргъанса ол акъиданы, муслиманланы кяфыр этген акъиданы? Файгъамбар алейхиссаламны акъидасы олму болгъан, сёз ючюн? Файгъамбар алейхиссаламны акъидасы гяуурлукъдан муслиманнга чакъыргъан болгъан. Сени акъиданг бюгюнлюкде муслимандан гяуур этген, сёз ючюн. Алай акъиданг бар эсе, ол акъидангы сыртынга ат да тюз джолгъа апар, сёз ючюн. Имам Гъазали айтханлайына, бир къауум адамлагъа, дейди, сёз ючюн, тёрт тюрлю бёледи да немелеге, категориялагъа. Айтады, бир къауум адамла, дейди, Аллаху Таалагъа сагъыш этмегенлей, къаллайды, неди деб сагъыш этмегенлей, джюреклеринде терен аны болгъанына ийнаныб, Аллахха билимлери да терен болмагъанлай къуллукъ этиб тургъан адамлагъа, дейди, акъида науканы келиб сёлешген алагъа джарамайды. Нек десенг, акъида наука сёлешиннген сагъатда аланы джюреклерине ишеклик салыргъа боллукъду. Келсин, Аллах къайдады, Аллахны къолу, Аллахны, ол сагъыш этмегенди ол затха ёмюрде, джамагъат. Сагъыш, салаф, салих ала да сагъыш этмегенле ол затха. Ийнаннган экенле джюрек бла Аллахны барлыгъына. Ийнаннган экенле Аллах Тааланы къудретлигине. Ийнаннган экенле рызкъы аны къолунда, бериучю да, алыучу да ол болгъан. Ийнаннган экенле сау этген да, ёлтюрген да ол болгъан. Ийнаннган экенле Аллах Таала иманны берген да, ызын алгъан да ол боллугъун. Ансы къайдады, неди, къалайды зат деб ол затны юсюнден сёлешинмеген, джамагъат. Бюгюнлюкде сёлеширге эркинлик джокъду. Сора сен аллай иманы болгъан адамгъа келиб, сен акъиданы основалары, аны бузгъан затла, аны чыгъаргъан затла, аны кёлтюрген затла, аны ол затлары, бу затлары деб эсенг, адамны джюрегине ишекликни сокъгъанланы себеплеринден бири сен боласа. Ол себебден, джамагъат, аллай къыйын зат тюлдю. Динде иман деген зат къыйын зат тюлдю. Иман не затды? Аллахха кесинги бериб къуллукъ этерсенг, иманынг барды. Аллаху Таала кесинги бермегенлей къуллукъ этмесенг, сенде иман джокъду, акъиданы барысын да окъуб чыкъгъан эсенг да. Сени окъугъанынгдан чыртдан да хайыр джокъду. Иман башда ол китабла окъулгъанда тюлдю, иман джюрекде Аллахны эсгергенде. Ол затынг бар эсе, сен тюз акъидасы. Ол затынг джокъ эсе, акъидасын сёлешгенинден хайыр да джокъду, сёз ючюн. Къысхасы бла айтама. Акъида окъулмасын деб айтмайма. Акъида окъулсун, ол окъулгъан дараджагъа джетген эсенг. Сени аллынгда базанг бар эсе окъурча акъиданы. Акъиданы окъугъан сагъатда, джамагъат, мен сизге айтайым, эм биринчи ключевой затладан бири араб тилни совершенство билирге керекди. Акъиданы окъуб, аны изучать этерге излей эсенг, араб тилни совершенство билирге керекди. Бу биринчи затны айтама, джангыз. Главный заты. Бусагъатда биз не этебиз? Брошюрала. Андан-мындан орус брошюрала джазылды. Ол аны джазады, муну джазады. Биз андан къарасанг, башы къатышыб, алгъын къуллукъларын да эталмайды. Бусагъатда да къуллугъуна къуллукъ къошалмайды. Джюреги да ишекликден басыб, сора ол къыйынлыкъны салгъан акъида сеннге игилик берликми, джамагъат? Адамны, муъмин адамны джюреги шош болургъа керекди. Муъмин адамны джюреги Аллах Таалагъа кескин халда ийнаныргъа керекди. Аллах Тааланы барлыгъына ишеклик этмезге керекди. Къалай азаб болургъа боллукъду адамны джюрегинде, Аллах барды деб мыйсы ийнана тургъанлай, джюреги ийнаныргъа унамаса, джамагъат? Аллах сынатмасын бизге да ол затны. Мен кесим кёзюм бла кёрген затла, кесим тюбеген, сёлешген адамларым. Мен ийнанама, башымда да келеди, ай, валлахи, джюрегим бармайды, дейди. Джюрегимде ишекликле келиб туралла. Нек келгенди? Сеннге керек болмагъан затлагъа кюрешесе. Сеннге касаться этмеген затлагъа кюрешесе. Ол сен кесинг тарталмазлыкъ затларынг бла кюрешесе. Биринчи къыйырындан бар, биреулен юй ишлеб тебресе, къалайдан башлайды? Фундаментден башлай болур. Чардакъдан ишлеб башлагъаннга не дерикдиле бюгюнлюкде? Сёз ючюн. Эм азында башы ишлемейди, сёз ючюн, аны. Акъиданы да джахиллигине кёре, акъиданы юренирге излегенде башы ишлемейди, джамагъат. Акъиданы окъур ючюн учёныйлени барысына да къара, мнениеларына, акъида ол специальный наукады, дейди. Специальный наукады специальный адамлагъады деген. Специальный адамла кимледиле? Ким билим бла обладать эселе, кимни билимде иеликлери бар эсе. Алалла акъиданы юретирик да, юретген да, ангылатхан да, адамгъа кереклиси чакълы берген да, кереклиси керек болмагъан джерде аны айтмай къойгъан да алалла. А бусагъатда не затды? Акъида дегенибиз да ол сыйлы науканы ортагъа салгъанбыз, и не этебиз? Бу наука бёлген этеди. Муслиман санала эсе да, огъай, муслиман кесин муслиманнга санагъан, ол кяфырды всё равно. Потому что биз аны кяфыр деб кёребиз. Ол муслиман болгъа мадары джокъду. Ол биз алай кёребиз. Вот. Алай этгенле, джамагъат, бизни. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам кеси тюз джолуна салсын, муслиман ким да болсун, ля иляха илляллах, Мухаммадур Расулуллах деб ийнаннган адам, сагъат тебрейик, ол группа уа, бу группа уа, ол группаланы къой, джаш. Керек тюлдю сеннге группала. Сен кесинги группангы тюзет биринчи Аллахны аллында. Сен кесинги тюзетгенингден сора аланы билирге излесенг, сен китаб алыб окъугъан этериксе. Аллындан башларса, фундаментден. Крышадан тюл, фундаментден. Фундаментден башласанг, ангыларыкъса, фундаментден башламасанг, мадарынг джокъду ангыларгъа. Ол себебден Аллах Таала кеси тюз джолуна салсын. Андан ары айтады: «Алам яджидка ятиман фа ауа». Сен ёксюз болуб турмагъанмы эдинг, сеннге болушмагъанмы эди Аллах Тагъала, дейди. Айтыргъа, ава дегени поддержать этгени. Ава дегени сабийин алыб, анга джылыу бергени анга айтылынады. Маъва дегени араб тилде биреулен кесине бир орун табханы. Юйюнде, къалайда болса да, неда къайтыб келген джери, анга маъва дейле. Ава деген магъанасы, значит, сеннге бир орун табхан эди джылыугъа, сеннге бир адам ийген эди сени, не джылыуун кёргюзтюрге, сеннге къараргъа, сени багъаргъа, аны кибик къалгъан затлагъа. Аллаху Тагъала бу аятны хаман да биз айтабыз да, ол Къатадан айтхан да, къалгъан муфассирлени айтханлары, Къуранны ангыламайды, дейди, ол адам, бир аятха талай тюрлю магъананы билмей эсе деген. Бир аятны талай тюрлю, حتى لا تعلم للآيات وجوها. Хар аятха тюрлю-тюрлю направленияларын билмей эсе, магъаналарын, ол адам билмейди, дейди, Къуранны не болгъанын. Сёз ючюн, Аллах Тагъала былайда ёксюз деб айтады. Араб тилде ёксюз не затды? Араб тилде ёксюз деб акъылбалыкъ болгъунчу атасы ауушханнга айтылады. Араб тилде ёксюз деб акъылбалыкъ болгъунчу атасы ауушханнга. Акъылбалыкъ болгъандан сора атасы ауушханнга ёксюз деб айтылмайды. Бизде 40 джылда атасы ауушса да ёксюз дейбиз кесибизге. Ёксюз деб 15 джыл, 14-15 джылгъа дери атасы ауушса, анга ёксюз дейле. Что сейирлиги, анасы ауушса, ёксюз деб айтылмайды. Файгъамбар алейхиссаламны атасы къачан ауушхан? Файгъамбар алейхиссалату уассаламны атасы анасыны къарнында болгъан сагъатда, Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол сагъатда ауушхан. Бир магъанасы, ол физически, буквальном смысле ёксюзлюкге айтылынады. Ол бир магъанасы эсе, Джафар ибн Мухаммад Садикъ, Джафар Садикъ. Муну эшитгенмисиз бу алимни юсюнден? Джафар Садикъ кимди? Сёз ючюн. Джафар Садикъ дунияда, айтыргъа, аллай алим болмаз. Мунуча шиитледе да, суннитледе да авторитетный, высший уровеньде алим болгъан. Экиси да признавать этген алим. Шиитле да признавать этген, суннитле да признавать этген, алимлигин да, болумун, билимин барын да признавать этген Джафар Садикъ, радияллаху анху. Джафар Садикъ уллу алимледен, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сахабаларыны туудукъларындан келеди. Сахабаларыны туудукъларындан бири. Джафар Садикъ айтады, радияллаху анху, Абу Ханифа да айтханды Джафар Садикъны юсюнден, ол, дейди, тенгизди билимден, дейди. Бир сёзюнде да айтады, билим алыргъа излеген Джафар Садикъгъа кереклиди деген. Айтыргъа, Джафар Садикъ керекли адамды хар адамгъа билим алыргъа излегеннге, дейди. Не тюрлю областында да билимни, не тюрлю джанында да билим алыргъа излегеннге Джафар Садикъ керекди хар заманда. Джафар Садикъ деб не ючюн айтханла? Аты Джафар болгъанды. Садикъ деген ол аны сыфатыды. Садикъ деген тюз сёлешген. Ёмюрюнде Джафар Садикъны аузундан чам этиб да, неда къыйсыкъ бир зат, ётюрюк сёлешген адам эшитмеген. Болмагъан аллай заты, ёмюрде ким болса алдагъаны, адамны да, джаныуарны да, хайуанны да, бир затны да, дейди, алдамагъан, дейди. Сен кёзюнг къалай? Къалай байлыгъы болгъан ол адамны ичинде, сёз ючюн? Аллах Тагъала берген да, Аллах Тагъала иманны салгъанда, иман, тюз иман аны сыфатында кёрюннген эди. Айтады, тафсир этген сагъатда бу аятны, «لم أتم النبي من أبويه». «لم أتم النبي من أبويه» деб сорулгъан эди. Нек атасындан, нек ёксюзлей къалгъанды Файгъамбар алейхиссалату уассалам гитчелигинден деб соргъанда, айтады: «لئلا يكون لمخلوق عليه حق وعن». Джер юсюнде, дейди, бир адамны файгъамбаргъа хакъы болмаз ючюн этгенди Аллах Тагъала, дейди. Файгъамбары, Аллахны файгъамбары болгъан себебли Аллах Тагъала кесине алгъан Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа къарауун да, багъыуун да, не затын да, дейди. Даже атасы да анга хакъы болурча этмеген. Анасында да, эсигизде эсе, сютю болмайын, ким эмчек ичиргенди? Халима, немеледен, Бану Саидден Халима сют ичиреди. Энди ол мнениясын айтады Джафар Садикъ. Аны кибик Муджахид да айтады, радияллаху анху: «وهو من قول العرب درة يتيمة». Энди къарагъыз араб тилни сейирлигине, сёз ючюн. Ятим дейбиз да, любой переводда къара барысына да. Къарачай, орус переводлада барысында айтады, сен сирота эдинг, сени Аллах Тагъала поддержать этгенди деб барады. Алай айтады, переводлада окъусагъыз да кёрлюксюз аны. Сен сиротаса, сиротаса, сиротаса деб барады. Сёз ючюн, ол бир магъанасы. Анга терс деб айтылмайды. Ол сирота деб использовать этген, ятим деб использовать этген сёзню Аллаху Тагъала, ол именно ол сёзню использовать этгенини Къуранны сейирликлерине къара, сёз ючюн. Араб тилде багъалы таш болса, сыйлы таш. Анга ушагъан таш болмаса, джангыз кеси болса, аллай, анга не зат дейле? Дурратун ятима, ёксюз таш дейле. Неге айталла ёксюз? Аллай джокъду. Анга джетген джокъду деген. Ну, айтыргъа, не атасы джокъду, не анасы джокъду, не джёнгер, не бир зат джокъду, анга джетген зат джокъду дейди. Файгъамбар алейхиссалам бу смыслда ёксюз болгъанмыды? Болгъан. Не? Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа джетген болмагъан. Туугъанлада да болмагъанды Файгъамбар алейхиссаламгъа дери. Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан тууарыкълада да болмагъан. Сен бир сёз бла теренни, магъананы теренлигин бергенине къара Аллах Тагъала. Алам яджидка ятиман. Сени ёксюз болуб, сеннге болушмагъанмы эди Аллах? Сен джангыз кесинг болуб, дейди. Аллах сеннге болушмагъанмы эди, дейди. Сёз ючюн, экиси да келишелле, джамагъат. فمجاز الآية: ألم يجدك واحدا في شرقك لا نظير لك فآواك الله بأصحاب يحفظونك ويحوطونك. Бу магъанасы, дейди, сен джангыз кесинг болгъан сагъатынгда, джангыз кесинг не эталлыкъ эди Файгъамбар алейхиссалату уассалам? Эм ашхы болса да Файгъамбар алейхиссалату уассалам, эм аламат болса да, анга джетген киши болмаса да, къатында аллай ашхы сахабала болмаса, Файгъамбар алейхиссалату уассалам джукъ эталлыкъмы эди? Абу Бакр болмаса, Умар болмаса, Али болмаса, Тальха болмаса, Зубейр болмаса, къайдам, хар бирин Файгъамбар алейхиссалату уассалам личность этген, сёз ючюн, аланы. Файгъамбар алейхиссалату уассалам воспитаниясындан, аны школасындан ётгенлеринде хар ким личность болалла. Ол личностьла да Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа тюшген динни джайгъаныны себеблери ол болгъанды. Айтханыбызча, Файгъамбар алейхиссалату уассалам ауушхан сагъатда араб полуостровдан ары чыкъмагъан эди дин. Ёре тебрегенде, ауушхандан сора Абу Бакр келгенде, Абу Бакр ауушха тебреген сагъатында не дейди? «نفذوا جيش أسامة». Последний сёзлери да, один из последних слов Абу Бакр не затды? «نفذوا جيش أسامة». Усаманы аскерин джиберигиз, дейди, Шамгъа. Мен ёлемеми, ёлмеймеми, мени къайгъылы болмагъыз, дейди. Аскери кетсин Шамгъа, дейди. Барсын, дейди. Джан къайгъы тюлдю бу. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа тюшген дин Шамгъа джайылсын, дейди. Андан арысы да джайылсын. Ёле тебрегенде ол сёзлени айта-айта алай кетгенди Абу Бакр да. Муну да магъанасы, дейди, сен адамланы ичинде джангыз кесинг болуб тургъанлайынга, деб, алагъа ушамагъан, сеннге ушагъан бири болмагъанды, сеннге джетген бири болмагъанды, алай болгъанлыкъгъа сеннге аллайланы ийгенме къатынга, сеннге болушлукъ этиб, сеннге тюшген динни джаярча, дейди. Заманыбыз къалай, джашла? 18 минут. Эндиги аятха кёчейик. Бу аятны магъанасы теренди, джамагъат. Бу аятны юсюнде, эндиги аятны бир окъугъуз орусча. «ووجدك ضالا فهدى». Джетинчи аят. Он нашёл тебя заблудшим и повёл прямым путём. Вот тебе и перевод, джашла. Сенде не джазылады? Хасан, не джазылады сенде? بسم الله الرحمن الرحيم. Блуждал, в скобках, в неведении. Ты, но разве не направил он тебя по праведной стезе? Блуждал, заблудший, неме, зат. Вот. Переводчикде тафсирден хапарлары болмагъанын кёргюзтеди былайда. Чырт хапарлары джокъ. Тартыб алды китабны. Кетди къыйырдан перевод этиб. Кеси ангылагъанына кёре да, сёз ючюн. Къалай айтыргъа боллукъса, Файгъамбар алейхиссалату уассалам заблуждаться этген деб, сёз ючюн. Биз ол сёзню ауузгъа келтириб айтыргъа джарамайды. Араб тилде даль деген магъанасы не затды? Даль деген магъанасы сюйгеннге да айтылады. Даль дегенни магъанасы аджашханнга да айтылады. Даль деген магъанасы излеб айланнганнга да айтылады. Сёз ючюн, даль деген магъанасы билмегеннге да айтылады. Даль деген магъанасы эс бёлмегеннге да айтылады. Аллай затла барла. Сора барысын бир джерге джыйыб, андан бир магъана чыгъарыргъа керек. Ансы ол аджашыб айлана эди, аны тюз джолгъа салды дегени. Ол терс затланы бириди. Эм биринчи магъанасы, сен эс бёлмей тура эдинг бу затха, дейди. Гъафла. А даль деген эс бёлмеген. Сен эс бёлмей тура эдинг бу затлагъа, сеннге эс бёлдюрдюк, дейди Аллаху Тагъала. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтхан экен кетген дерсде, бу ширкни ичинде туралмайын, бу мушриклени ичинде туралмайын, дорбуннга кетген. Дорбуннга кетиб, кесича къуллукъ этиб тургъан. Риваятланы кёбюсюнде айтылгъаны, эки рекагъат къуллукъ этеди, дейди, Ибрахим алейхиссалам дининден къалгъан. Къуллукъ этиб, сора хар заманда да сагъышда тургъан, дейди. Аллаху Тагъала джаратханды, Аллаху Тагъала кёкню, джерни джаратханды, къалай джаратылгъан, бу зат къалай болгъан, не болгъан, Къалайды Аллах, неди, къалайды деб ол затха сагъышында тургъан, саллаллаху алейхи ва саллам. Сора джюреги да Аллахны эсгергенлей. Аллахха талпыннганлай. Нек десенг, Аллах хазыр этди Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны бир джумушха, сёз ючюн. Алай болгъанлыкъгъа Файгъамбар алейхиссалам билгенмиди файгъамбар боллугъун? Ол джюрюб тургъан сагъатында файгъамбар болур ючюн джюрюбмю тургъан? Сагъыш этгенмиди файгъамбар боллукъма деб? Акъылында да болмагъанды файгъамбар боллугъуна. Сагъышында да болмагъанды файгъамбар боллугъуна. Аллах Таала кеси сайлаб билдиргинчи. Билдиргенде да кеси ангылаялмай тургъан, не бола тургъанын. Билдиргенде да биринчи аятла тюшгенде, эсигизде эсе, къалай эди? Файгъамбар алейхиссалату уассалам кесин къайры сугъаргъа билмей тургъан. Акъылындан ташаргъа аздан къалды, дейди. Кёлтюралмай ол затха. Нек десенг, джангы затды Файгъамбар алейхиссаламгъа бу зат. Артда аятла тюшюб тебрегенде, тюше, тюше, тюше келиб, сора тохтаб къалгъанда не этеди? Излеб. Излеб тебрейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Файгъамбарыбыз алейхиссалам, Аллах Тааланы ол Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам файгъамбар болгъунчу излегени бла уахийни келгени тохтагъанда излегени бирча болгъанмы, саллаллаху алейхи ва саллам? Бирча болмагъан да. Ол себебден Аллах Таала былай тюзетиб баргъан, былай салыб баргъан джолун Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. Айтады, сен, дейди, эсинг бёлюнмей тургъан сагъатында Аллах Таала сеннге эс бёлдюрдю, ким болгъанынг, дейди. Башха магъанасы айтады, да, لم تكن تدري القرآن والشرائع. Не Къуранны да билмейинг, не шериатны да билмейинг. Бу да ариу тюз айтылынады. Файгъамбар алейхиссалам билемеди Къуран тюшеригин. Шериаты боллугъун билемеди Файгъамбар алейхиссалам, билмейди. Аллах Таала сеннге билдирди, дейди, аны. Аллах Таала билдирди, дейди. Башха аятында айтханлай, Аллах Таала: «ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان». Сен билмейинг, дейди, не болгъанын китаб эмда иман. Эм мында разговор уллуду. Бу Шура сураны 52-чи аятыды. Муну юсюнден бир къауум адамла тиллерине келиб, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, разговор баргъанда, Файгъамбар алейхиссалату уассалам файгъамбар болгъунчу Аллахха ийнаннганнгамы саналгъанды, огъесе ийнанмагъаннга саналгъанмыды деб сёз айтылгъан сагъатда, бир къауум муслиманнга саналгъан кеслерин ийнанмагъаннга саналгъанды деб сёлешгенле боллукъду. Сен кёз? Аллаху Таала сайлагъан экен. Къаллай бир аяты барды, сёз ючюн, Юнусну тюл, немени, Закарияны юсюнден, Мариямны юсюнден, Яхьяны юсюнден, Ибрахимни юсюнден, Мусаны юсюнден, Исаны юсюнден гитчеликлеринден воспитывать этген Аллах Таала, файгъамбар болгъунчу бла. Даже Яхьяны юй бийчеси Закария къарнында болгъан сагъатда, Мариямны къарнында да Иса алейхиссалату уассалам болады. Экиси къарынларында болгъан сагъатда бир-бирине тюбегенде, Яхьяны юй бийчеси айтады, Закарияны анасы: «Мени къарнымдагъы сени къарнынгдагъыгъа сый бериб сежде этгенин эшитеме», — деген. Сый бериб сежде этгенин. Мухаммад алейхиссаламны умметине дери сежде этерге керек болгъанмыды? Болгъанды. Болгъанды. Сежде этгенлери сыйын кёрген, кёргюзгенле ол сагъатда. Мухаммад алейхиссаламны умметинде Аллах Таала, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны умметинде запрещать этген сежде этгенни. Даже экиси къарынларында тургъанлай ангылашдыргъанды Аллах Таала эки файгъамбарны бир-бирлерине туугъунчун. Сора бизни да тилибиз тутады да, сагъатда айтабыз: «Мухаммад файгъамбаргъа, файгъамбар келгинчи ол ийнанмагъанла саналады». Аллах сени сакъла ол сёзден, джамагъат. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны Аллах Таала джюрегин тазалаб, хазырлаб, мушрикле болгъан джерде тутмайын, бир тойгъа бара тургъан сагъатда джукълатыб къоюб, паш этиб, ол затла не затланы юсюнден айтады? Аллах Таала гяуурну хазырлаб тургъан. Файгъамбарла маъсумуна миналь хатаъ къаблян нубуввати ва баъдахa деб алай айталла. Общий учёныйлени мнениялары, файгъамбарла, дейди, гюнахны этген къойсанг, анга сагъыш да этмегенле, файгъамбарлыкъгъа дери къалай болгъан эсе, файгъамбарлыкъдан сора да алай деген. Что файгъамбарлыкъгъа дери, что файгъамбарлыкъдан сора, не то что этген, сагъыш этмегенле, дейди, файгъамбарла гюнах этерге. Андан сора айтады мненияланы бири: «Ва къиля важадака даллян аниль хиджра». Хиджратдан эс билмей тургъанлай, дейди, былай, муну связи джокъду. Нек десенг, хиджра къачан болгъанды? 13 джылдан сора болгъанды. Бу къайсы аятладанды? Биринчи тюшген сураладан. Ол себебден хиджра бла связи, взаимосвязи ол къадар джууукъ тюлдю. Алай болгъанлыкъгъа, будущийни айтама деб айтхан болса, Аллах Таала айтса да болады. Использовать этерге бу мненияны тафсирде муну аллында да сёлешген эдик, эсигизде эсе. Биринде да айтады, сен къыбладан бир джанына кетиб, аны излеб айланнган сагъатынгда сени къыблагъа бурду, дейди. Айтыргъа, даль деген къайры келеди? Излеб айланнган магъанагъа айтылады. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны ол хапарын билебиз, къыблагъа айланыргъа излеген. Аллах Таала буйрукъ береди да, Файгъамбар алейхиссалату уассалам Кябагъа айланыб къуллукъ эте тургъанлайына, Кябагъа айланма, Бейтул-Макъдисге айлан, дейди. Бейтул-Макъдисге айланнганы наоборот болады Кябадан. Сёз ючюн, сырты айланады Кябагъа. Не ючюн этеди? Ол сагъатда Кябаны тёгерегинде мушрикле барысы да Кябагъа айланнганла, Кябаны ичинде да 360 идол болгъан. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам аладан башха тюрлю болгъанын кёргюзтюр ючюн Аллаху Тагъала Бейтул Макъдисге айландыргъан. Алай болгъанлыкъгъа Файгъамбар алейхиссалам джюреги Кябагъа бурулуб турады хаман. Сора Къуранда Бакъара сура не зат деди? قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجوهكم شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. Биз кёребиз, дейди, сени кёзлеринг кёкге айланыб тургъанын, дейди. Кябагъа эле бурулургъа излеб, дейди. Сен сюйген Кябагъа мен айландырама сени, дейди. Бурул, дейди, энди Кябагъа бусагъатда, дейди. И тургъан халыгъызда, къайсы халыгъызда тура эсегиз, барыгъыз да Кябагъа айланыгъыз, дейди Аллаху Тагъала. Бу къайсы халда айтхан? Файгъамбар алейхиссалату уассалам намаз къыла тургъанлай тюшюреди бу аятны. Файгъамбар алейхиссалату уассалам Къубада намаз къыла тургъанлай Аллаху Тагъала бу аятны тюшюреди. Алай тюшюргенлейине Файгъамбар алейхиссалату уассалам ызына айланады да, былагъа да билдиреди, ызына айланыргъа керек болгъан, барысы да ызына айланыб, сора ол Къубада тюл, башха Масджидул Къиблатейн деб, эки къыбласы болгъан межгит деб анча аталыннганды ол, Мединада эди. Сора Кяба таба айланыб, намазларын аллын Бейтул Макъдисге башлаб, ахырын Кяба таба айланыб, алай бошалгъанла. Мында магъанасы не затды? Файгъамбар алейхиссалату уассалам Кябадан аджашмай айланнган, саллаллаху алейхи ва саллам. Аджашхан деген сёзню использовать этсек. Аджашмагъан, излеб айланнган, наоборот, Кябагъа бурулгъан. Ол сагъатда айтады, Кябагъа бурулгъан излейинг деб, мен сени бурдум, дейди. Эндиги магъанасы, وجدك ضالا فهدى، وقيل وجدك محبا للهداية فهداك إليه. Ад-далл деген магъанасы, араб тилде биреулен биреуленни бек сюйсе, артыкъсыз эр кишиле бла тиширыуланы арасында болгъан затда, сёз ючюн, джаш адамла бири-бирин бек сюйдю, сёз ючюн. Алай болгъанлыкъгъа атасы сюймейди джашы аны джаратыб, аны бла юйленнигин. Атасыны кёзюнде джаш къалай кёрюнеди? Аджашыб айланнганнга саналамы? Не ючюн айталла аджашхан деб? Неде аджашханды? Терс бу бара. Неде аджашханды? Ол тиширыуну сюйгенинде аджашхан. Сюйюмде да, сюйюмде аджашхан этген. Муну кёзюнде бу аджашыб тургъаннга саналмайды. Атасыны кёзюнде ол аджашханнга саналады. Ол себебден далл деген сёз былайда, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа, сен сюйюб тургъанлайынг Аллахынга талпыргъа сени тюзетди, дейди. Аллахха талпыб, сюйюб айланнган эди, пещерагъа не этерге билмегенден барыб айланнган Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Аллах Тааланы ахыр джарым джылда, 6 айда чыкъмагъанны орнунда къайда къуллукъ этиб тургъаны, аджашыб этиб тургъанды. Огъай, Аллахны таныргъа сюйюб этген. Ол магъанада. Бир магъанасы да ол. Дагъыда бир магъанасы барды, далли дегени, буквальный магъанасына келдик, сёз ючюн. Аджашхан деген. Бир кере Файгъамбар алейхиссалату уассалам джолда бара тургъанлайына аджашыб кетеди, сабий заманда. Аджашыб, тюзге чыгъыб кете, ну, тюзде чыгъыб, Меккадан бир джанына терсине кетиб къалады. Сора терсине кетгенде, болгъан излеб къуугъуннга кирселе, джолда келе-келе муну Абу Джахил табады. Сабий заманда. Абу Джахил табыб, ызына алыб келиб, Абу Талибни къолуна береди. Башха магъанасында да келеди, сен кёресен, Аллахны джауу, Аллах Таала этерме десе, этерге излесе, Аллах Таала кесини ашхылыкъларына кесини джауу бла игилик этерге боллукъду, сёз ючюн. Кесини ашхыларына кесини джауу бла, сёз ючюн. Аллахха джау болгъан Абу Джахил, аджашыб айланнган Мухаммадны сабийлигинде юйюне алыб келген Абу Джахил болады. Экинчи магъанасы Саид ибн Джубейрден келеди. Саид ибн Джубейр Ибн Аббасны сохталарындан, кеси да тафсирни эм биринчи, аланы артына дери Ибн Аббасны сёзю бла джазыб чыкъгъан Ибн Джубейр болгъан, биле эсегиз. Аны хапары уллуду, сейир хапары да барды, Аллахны рахматы, джаннети анга болсун. Хаджаджны аманлыгъы бла ауушхан адам. Ол айтады, Файгъамбар алейхиссалату уассалам Абу Талиб бла джолгъа чыкъгъан сагъатда, сабийлигинде, сора кечегиде бара тургъанлайына, Иблис, Аллахны налаты анга болсун, келиб, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны тюесини башындан тутуб, бир джанына алыб кетеди, дейди. Не ючюн этеди? Иблис умут юзмейди Файгъамбарны ёлтюрюр ючюн. Биле тургъанлайына, Файгъамбар файгъамбар боллугъун, Аллахны келечилиги боллугъун, ахыр келечилиги болгъунун да биле тургъанлайына, Онгу тюзмейди анга бир заран салыргъа. Анга бир заран салыргъа излеп турады, къалай да болсун. Аллах Тааланы алдаргъа излейди, алай затла этерге излейди. Сора кетеди, тюени башындан тутуп бир джан алып кетеди. Абу Талиб кёрмеген. Бир заман барса, тюе джокъ. Сора къайгъыгъа киреди Абу Талиб. Ары чабады, бери чабады тургъанлайына. Сора тюени башындан тутуп алып бара тургъанлайына келеди да, дейди, Джибрил алейхиссалату уассалам къатына келип, сора уфлагъан этеди, дейди. Фу деп алай этеди. Алай этгенде Меккадан шайтан учуп барып, дейди, Индияны тауларына тюшеди, дейди. Къыстагъанда, дейди, Меккадан Индияны тауларына учурады, дейди. Сора артында айтады, дейди, Мухаммадны Аллахы барды, дейди, Аллахы сакъларды Мухаммад, деп айтады. Кимни сёзюдю бу? Бу Джибрил алейхиссалату уассалам сёзю. Сора тюени башындан алып келип, ызына къошхан этеди. Ючюнчюсю да магъанасы, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны, эсигизде эсе, Халима Саадия, сёз ючюн, Бану Саидде эмчек ичирген Халима. Сора алып келеди, дейди. Ол ичирип бошагъандан сора къайтып келеди. جاءت برسول الله صلى الله عليه وسلم. Муну арабчасын айтып, сизге айтып барайым. Ызына къайтарыргъа келеди, дейди. Меккагъа алып келеди ызына. Сора فسمعت عند باب مكة. Сора Мекканы эшигине киргенде, дейди, аллай сёз эшитеди. هنيئا لك يا بطحاء مكة. اليوم يرد إليك النور والدين والبهاء والجمال. Аллай таууш келеди, дейди. Сеннге алгъышлайбыз, дейди, Мекканы эм сыйлысын сыйлагъан. Батха деген сыйлыгъа айтылгъан, сёз ючюн. Ол тиширыугъа айталла. Кимди ол? Эмчек ичирген Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа. Муну Халима эшите турады. اليوم يرد إليك النور والدين والبهاء والجمال. Бюгюн къайтды сеннге, дейди, нюр да, дин да, сый да, ариулукъ да, дейди. Файгъамбар алейхиссалам эмчек сабийди. Сора тауушну эшитеди Халима. Сора тауушну эшитгенлейине قالت فوضعته لأصلح ثيابي. Алай этгенлейине, бу сейир зат болду, къара, дейди да, Файгъамбар алейхиссалам джерге салады да, юсюн джарашдырады. Былай кимди кеседи, дейди да, юсюн джарашдырады. Энди, баям, бу сейирликни эшитген сагъат бир сейир затха тюберикме деп алай этеди. Сора бир зат джерге тюшгенча таууш эшитди. Бери къараса, Мухаммад алейхиссалам джокъ, дейди. Джокъ. Тёгерегине къарайды, ары этеди, бери этеди, табалмайды. Сора ары да чабады, бери да чабады, къычырады, дейди, миллетге къычырады: «Уа Мухаммада!» «Я Мухаммад» деген, «Эй Мухаммад» деген магъанада. «Уа Мухаммада» десе, араб тилде «уа» бла, ахырында «х» бла бошалынса, затха былай эм бек талпып къычырса, анга къычырады. «Я умма», сабий, «я умми» деп джыламайды, джыласа, «Я умма» дейди. «Анам къайдады? Къайдам? Меннге срочно анамы тапдырыгъыз» деген магъанада сёз. Бу да олду, «Я Мухаммада» деген, Мухаммадны срочно табаргъа керекди, дейди. Алай айта тургъанлайына, бир къарт киши чыгъады, дейди, идолопоклонник кишиледен. Айтады, дейди: «Не болгъан сеннге?» — дейди. Айтады: «Мухаммадны тас этгенме», — дейди. «Мухаммадны тас этген эсенг, бар да, — дейди, — идолланы тамадасына айт, излесе табар сеннге, излесе къояр», — дейди. «Идолланы тамадасына айт», — дейди. Сора Халима анга тынгыламайды. Тынгыламаса, ол къарт кеси барады. Халиманы да алып барады. Сора баралла, дейди, идолну, ол тамада деп алгъан къатына келеди да, башындан уппа этеди да, дейди, ол къарт. Алай айтады: «Бизге Мухаммадны бир къайтар», — дейди. Алай этгенлей, идол аллына джыгъылады, дейди. Аллына джыгъылады да, тёгерегинде идолла тёнгереген этелле. Сора айтханында айтады Халима: «О, кет ары былайдан, — дейди. — Кет ары былайдан, — дейди, — Мухаммаддан боллукъду быланы ахырлары», — дейди. «Кет, — дейди, — къатымдан, Мухаммаддан боллукъду быланы ахырлары», — деп алай айтады. Сора джыгъылалла, алай этгенлейине: «وقالت إليك عنا يا أيها الشيخ». «Кет къатымдан, — дейди, — ары кет». «فألقى الشيخ عصاه وارتعد وقال». Сора ол алай этгенлей, къарт ачыуланады да, таягъын джерге атады, дейди. Джерге атады да айтады, дейди: «وقال إن لابنك ربا لا يضيعه». «Аны Аллахы барды, — дейди, — ол аны тас этерик тюлдю», — дейди. Ол къарт айтады: «Аны Аллахы барды, — дейди, — ол аны тас этерик тюлдю», — дейди. «فاطلبيه على مهل». «Ашыкъмайын изле, — дейди, — къайгъырма, — дейди, — табыллыкъды ол, — дейди, — ашыкъмайын изле», — дейди. «فانحشرت قريش إلى عبد المطلب وطلبوا في جميع مكة». Алай этгенлей, дейди, барысы да джыйылып Абдулмуталибге баралла. Айталла, дейди: «Табылмайды Мухаммад, — дейди, — тас болгъан. Не этебиз?» — деселе, ол сагъатда келеди да, дейди, Абдулмуталиб Каабаны тёгерегинде джети кере тауаф этеди. Джети кере тауаф этеди да, быллай сёзлени айтады назму халда: «يا رب رد ولدي محمدا». «Эй Аллахым, — дейди, — къайтар меннге джашымы Мухаммадны», — дейди. Кимге айтады? Я Узза, я Хубал, я ары-бери, идолланымы айтады атларын? «يا رب, я Аллах», — дейди. Абдулмуталибни эсгере эсегиз, ол фил немеде да, фил случайда да эсгере эсегиз, келип, малларын алгъанларында келип, энди бери чакъырыгъыз деп, ол неме, Абраха чакъыргъан сагъатында, сагъат малларын да тилетип, аны да сыйсыз этип, алай этерге деп тургъанлайына. Алай айтханда, малларымы къайтарып бер деген. Сен тохта, дейди, мен сени Кябанга уя тургъанлайма, сен малларынг къайгъанмыса дегенде, ол мени затым меннге бер, дейди, аны кесини иеси барды, кеси сагъыш этер анга, дейди. Кеси сакълар аны, дейди. Ол сагъатда бу кёзюуде да Аллахдан тилейди. يا رب رد إلي ولدي محمدا. Я Аллах, мени джашымы Мухаммадны къайтар, дейди. اردده ربي واتخذه عندي يدا. Я Аллах Тагъала, къайтар да меннге, дейди, менден да бир къол ал, дейди. Къол деген магъанасы, къол дегени, мен да садакъа берирме, болушурма башхалагъа, дейди. Айтыргъа, меннге бу зат бер да, менден да бир зат ал, дейди. يا رب إن محمدا لم يوجدا. Я Аллах Тагъала, дейди, Мухаммад, дейди, бошуна къуралмагъан, дейди. Аллахха хапар айтады Мухаммадны юсюнден. فشمل قومي كلهم تبددا. Бу, дейди, миллетими барысын да бир-бирлерине джыйышдырлыкъ, бир-бирлерине байларыкъ Мухаммад болуб къуралгъан, дейди. Сабийлигинден билиб тургъан Мухаммад алейхиссалату уассалам ким болгъанын. Энди хапары кёбдю аны, джолда кимле бла тюбегенин, джолгъа чыкъгъан сагъатында сёлешгенлери, бюгюнлюкде мавлудда окъугъан сёзлери, затла бар, алай, именно Абдулмуталибни сёзлерин использовать этген. Ол себебден алай этеди да, дейди, Аллахдан тилегенде, فسمعوا مناديا ينادي من السماء, ол сагъатда, дейди, кёкден таууш эшитиледи, дейди, معاشر الناس لا تضجوا, эй адамла, дейди, къайгъы этмегиз, дейди, فإن لمحمد ربا لا يخذله ولا يضيعه. Ал Мухаммадны, дейди, Аллахы барды. Аны бошуна къоярыкъ тюлдю, аджашдырырыкъ да тюлдю. وإن محمدا بوادي تهامة. Мухаммад, дейди, Бавади Тихамадады. Барыгъыз да алайда табарыкъсыз деселе, барсала, дейди, терекни тюбюнде бутакъчыкъла бла чапракълары ойнай тургъанлай, алайда табалла, дейди, сразу. Ол себебден баралла, дейди, Аллаху Тагъала ол эшитилген тауушха кёре барса, ол терекни тюбюнде Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны бутакълары бла, аны чапракълары бла ойнай тургъанын табхан этелле, дейди. Сен аджашыб тургъанлайынга тюз джолгъа салды деген магъанасы. Аджашхан тюл, сен джол излеген сагъатынгда деген бири. Бир да Миъраджда, Исра уал Миъраджда чыкъгъан сагъатларында Аллаху Тагъаланы мёлеги Джибрил алейхиссалату уассалам къоюб кетгенинде, андан ары меннге эркинлик джокъду деб, къалай ары барыргъа билмей, не этерге билмей къалгъанда Аллаху Тагъаланы келечиси, Аллаху Тагъала кёргюзтген этгенди къайсы джанына барыргъын. Аны айтады, дейди. وقال الجنيدي, бир магъанасындан бири, энди мында магъанача айталла, аны Аллахды билген, сен джашауунгда эм бек сюйгенинг Абу Талиб эди да, сеннге кимни сюерге керек болгъанын кёргюзтгенди Аллаху Тагъала деб, аны айталла, бу мнение, немеси, анга таяннган зат джокъ. Джунейд айтады, сеннге Къуранны тюшгенден сора тюзюн, къайсы джанына тюз бурургъа керек болгъанын, магъаналарын къалай айтыргъа керек болгъанын юретдик деген магъанасын айтады, дейди. Бири да айтады, ад-далла дегени, далла деб изленнген затха айтылынады. Сёз ючюн, Пайгъамбар алейхиссалам хадиси бар да, «الحكمة ضالة المؤمن» дейди да, мудрость, дейди, муъминни излеб айланнган заты, дейди. Далла дегени излеб айланнган. Араб тилде далла десе, аджашханнга да айтылынады, далла десе, излеб айланнганнга айтылынады. Излеб айланнган заты мудрость, дейди. Къалайда табса, алайда алсын деб алай айтхан Пайгъамбар алейхиссалату уассалам мудростьну. فيهدي به إلى الطريق. Сора андан ары неме келеди магъанасы, ол ла келтирдик, дейди, магъаналарын, как моральный, айтыргъа, духовный магъаналары бла, эм да физический магъаналарын айтдыкъ, дейди. Была барысы да ашхыдыла, тюздюле, бир-бирлерине келишген магъаналалла деб айтады. А ни в коем случае муслиман адам сагъыш этерге эркинлиги джокъду. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам аджашыб тура эди, мушрикле ийнаннганнга ийнана эди, мушрикле былай эди, неда кяфыр эди, зат деб айтхан. Ол бир магъанада джокъду, ол айтхан адам, къалай да болсун, ол айтхан адам джангыдан динин джангыртыргъа керекди деб, алайыракъ айтылынады. Ама бу аятны тафсирин бошадыкъ. Аллаху Тагъала затны ашхысын ишлеб, аны игиси бла эшитиб, аны игиси бла ишлер насыбын Аллах кеси берсин. Джетинчи аят, духа намазда. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.